Assalamualaikum, Dato. Jumpa kantinnya tadi tuh nih. Alhamdulillah. Terus. Insya Allah. Masya Allah. Di rumah Dato Musa, mantan rektor USIM University Islam Malaysia, yang rumahnya Masya Allah istana luar biasa. Beliau masih humble seperti dulu. Masya Allah. Tabarakallah. Oh tadi. Mana. Monggo. Saat ini di Masjid Sri Sendayan di Negeri Sembilan di Malaysia. Luar biasa masjid ini, mirip Masjid Al-Madinah Al-Munawwarah, Masjid Nabawi. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ternyata bukan Masjid Nabawi, tapi ini di Malaysia, di Negeri Sembilan. Dari Negeri Sembilan, salam cinta, salam damai buat semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore ini di Masjid Sri Sendayan di Negeri Sembilan di Malaysia bersama Hafiz Musa Syukri, KKN pelatihan industri di As-Sawah Lombok. Alhamdulillah jumpa di sini. Semoga sering jumpa di dunia dan insyaallah mudahan nanti di surga kita bertetangga bersama para nabi, siddiqin, syuhada dan sholihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Masjid Sri Sendayan di Negeri Sembilan di Malaysia, masjidnya megah luar biasa, mirip Masjid Nabawi di Madinah Al-Munawwarah. Ini bukan di Nabawi, tapi ini di Malaysia, bro. Luar biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Assalamualaikum, Dato. Jumpa kantinnya tadi tuh nih. Alhamdulillah. Terus. Insya Allah. Masya Allah. Di rumah Dato Musa, mantan rektor USIM University Islam Malaysia, yang rumahnya Masya Allah istana luar biasa. Beliau masih humble seperti dulu. Masya Allah. Tabarakallah. Oh tadi. Mana. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'du. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam semoga tercurah kepada baginda Rasulullah SAW. Luar biasa hari ini bertemu kembali dengan sahabat, dengan teman, dengan guru besar saya, Dato Musa. Beliau mantan rektor USIM University Science Islam Malaysia. Alhamdulillah bisa berkunjung sore hari ini ditemani oleh Dr.
Masjid dan pimpinan Basnas Kabupaten Lombok Barat yang hadir di Kedah, Malaysia dalam rangka menghadiri World Zakat and Wakaf Forum 2023 di Kedah, Malaysia. Alhamdulillah bisa mampir di Kuala Lumpur sebelum terbang kembali ke Lombok, insya Allah esok bisa ziarah bertemu dengan beliau. Beliau ini pernah memperlakukan saya bagaikan raja, mengundang atau menjemput saya waktu convocation. Sudah Sukri dan kawan-kawan yang dulu pernah KKN atau pelatihan industri di Pondok Pesantren As-Sawal Islamiyah. Ketika itu saya disediakan kereta, mobil, disediakan driver, bahkan disediakan pengawal khusus. Sampai ke toilet pun saya dikawal. Ya, disediakan hotel tempat saya menginap untuk menghadiri convocation sudah ketika itu. Dan subhanallah hari ini beliau masih seperti dulu, tidak ada yang berubah, masih humble, bersahabat, penuh ukhuwah, luar biasa. Mohon izin Dato', jadi beliaulah yang menginspirasi saya Dr. Rumai untuk boleh naik ke Gunung Rinjani. Dan alhamdulillah setelah ketemu dengan beliau, saya dan istri saya boleh naik ke Gunung Rinjani tahun lepas. Tapi ada satu cerita Dato' yang ingin saya sampaikan pada hari ini. Nanti Dato' boleh cakap setelah saya. Jadi kan di Rinjani itu Dato' ada pos 1, pos 2, pos 3, pos 4 dan ada namanya Pelawangan. Ketika sampai Pelawangan, saya itu sudah hampir mati. Saking capek dan letih luar biasa. Ketika hendak summit mau muncak, istri saya cakap. Dia bilang begini, ayo dong Di, kapan lagi kita akan muncak? Aduh saya sudah nggak kuat nih, saya mau mati sampai di Pelawangan ini. Ayo kapan lagi akan ke sini kalau nggak sekarang? Kapan kita bisa muncak lagi? Saya ketika itu Dato' sedang sakit, kaki saya kram karena capek luar biasa. Akhirnya saya cakap sama istri saya bilang begini, istri saya jadi saksi. Saya bilang, baik, saya akan sampai ke puncak itu dengan satu syarat. Kalau kau izinkan aku menikah lagi, aku akan sampai. Nah, gimana? Kau izinkan atau tidak? Waktu itu dia diam, Dato'. Saya bilang, diam tanda setuju. Saya bilang gitu. Akhirnya saya yang semula sakit, tak berdaya, lemah itu merasa punya kekuatan. Saya pakai baju, semua saya pakai sepatu, lalu berangkat naik sampai puncak. Dia sudah sampai 2 jam lepas, saya masih belum di belakang. Masya Allah, kalau saya tak ingat janji nak diizinkan nikah lagi, saya akan berhenti di tengah jalan. Tapi itulah yang buat saya sampai di puncak Rinjani, kata-kata yang mengatakan, kalau saya sampai puncak, kau izinkan aku menikah lagi. Inilah yang buat saya sampai hampir mati, Dr. Rumai. Alhamdulillah sampai juga di puncak. Dan untung di puncak saya nggak dibuang ke Segara Anak. Subhanallah. Alhamdulillah, semoga Allah kumpulkan kita di dunia dan kelak di dalam surga. Amin. Sekejap dokter, boleh buat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Alhamdulillah hari yang berbahagia daripada petang ini, petang minggu. Saya bagi soal juga pada dah apa ni tuan guru tak ada sampai ni kan. Cuma lama rasa kita jumpa tu lah dalam masa convocation tahun 2018 ya. Easily ya kan, mana dah 5 tahun. 5 tahun lebih kita jumpa dan bila apa tuan guru Tasir bermaklum yang dia ada di Malaysia, saya terus saja akan dalam KL kita tidak fokuskan tak ada flight daripada Alustar sampai ke apa ni ke Lombok. Kalau nanti rezekinya ada dah hari ni dia dah langsung datang kita insya-Allah. Jadi mengenali tuan guru ni dia berbeza, dia berbeza. Untuk makluman inilah kali kedua kita berjumpa ni. Tapi rasa kita dah terlalu lama kita kenal. Alhamdulillah. Dan kali pertama masa tu lah masa dia menjadi tamu musim di competition musim ke-18 dan saya berkongsi cerita dengan dia kenangan terindah di Lombok
Saya pergi Lombok sekali je. Belum sempat menghayati Lombok lagi. InsyaAllah akan Jadi datang. datang terus saja memanjat Gunung Kinabalu, program Yusuf pada ketika itu bersama mahasiswa sebab saya masa tu adalah ketua Palapis kegelapan kalau di sana kegelapan. Kita ada MOU dengan apa ni salah satu universiti Indonesia dan lepas program taklimat pandat Gunung Rinjani. So saya tidak ada. Saya baru pertama sampai dah sampai ke puncak. Ini selamanya di Lombok Harga tempatan tak pernah naik. Dan saya kata dekat dia, saya memilih Rinjani ni kerana dia adalah antara 7 gunung berapi yang masih aktif dan tercantik di dunia. Di dunia. Dan saya pilih itu sebab dia just neighbor. Dia cuba berjiran dengan Malaysia. Mana affordable untuk pada pelajar kan? Di Asia ada affordable. Dan di Rinjani itu banyak ayat-ayat Allah yang kita boleh baca secara live kan? Macam seorang ahli sains. Jadi bila nampak Rinjani kan, dan pada awal subuh hari kita di atas suka dengan kita boleh berita saya mata dan berdoa. Itu adalah tanda pada ayat-ayat Allah yang kita dapat. Dan apa pengalaman memanjat gunung memang setiap gunung pengalaman berbeza. Tadi baru cerita ni kan besar rumah pasal Gunung Fuji dan saya panjat terakhir semasa dia lecture sebuah rumah. Itu pun walaupun dia tidaklah sepayah Gunung Rinjani kerana dia santai-santai saja, tapi banyak aspek lain yang berbeza. Back to Rinjani, actually kita spend masa lebih kurang dalam 5 hari 4 malam dan saya adalah pendaki paling tua, faham kan? Saya sebenarnya student dan saya masih ingat macam tadi, macam apa Pak Tasir tadi capek kan? Lagi motivasi isi ni. Dan saya nampak ada student yang capek kan? Ini dah nak sampai dekat puncak. Saya kata umur saya masa tu 50, saya habis 57, maknanya dalam dari 54-55 umur saya masa tu. Dan saya kata umur 20 ni. Kalau saya sampai dekat atas, kita sampai siap dia. Jadi alhamdulillah, sebab cabaran macam tu, semua pelajar semuanya sampai dekat puncak. Alhamdulillah. Dia mungkin puncak tu dia taklah daripada bawah tidak tinggi sangat, tapi yang saya ucapkan kerana dia adalah tanah berpasir. Pasir itu cenderus. Jadi kalau kita tingkat satu tapak, dia akan turun satu tapak. Naik satu tapak, dia akan turun satu tapak. Jadi masih kita tak bergerak langsung. Dan saya terpaksa ada motivasi yang sangat tinggi kan. Maknanya saya berjanji diri saya, kalau tadi dia berjanji dengan isteri dia kalau bernaik dia akan selalu. Saya kata kalau boleh tak daripada puncak saya, daripada titik ini sampai ke titik ini, mungkin dah sekitar 5 langkah. Saya kata saya akan reward diri saya. Masya Allah. Reward macam mana? Reward saya akan rehat dulu sikit. Jadi kita tu lagi sup sampai kan. Jadi kita pun apa ni berhenti lama sikit dah ada selawat semua kan. Waktu buat the same thing. Tak lagi sampai. Itulah dia jadi saya nampak dia memang sangat cabar. Kalau orang kata Gunung Kinabalu kan yang tertinggi di Asia Tenggara, saya alhamdulillah pun dah Allah beri rezeki kita panjang 4 kali. Tapi suasananya tidak macam Rinjani sekarang. Jadi sebenarnya belum ada Rinjani itu, dia punya pengalaman itu bukan sahaja hanya fizikal dan bukan the fact. Bila kita manjat gunung ni, kita sampai dekat puncak, kita boleh bersyukur sebab maknanya kesihatan kita memang tip-top. Kata saya kalau kita check up, sebab itulah kita nak akan insyaAllah tak lari besar dari bocor. Jadi macam itulah jadi sebagai persahabatan ni. Jadi dan saya merasakan sebenarnya persahabatan yang diteruskan Amin. Ada alumni kan, ada apa ni, ada seperti Musa, Hafiz, Syukri dan anggota dapat diteruskan, ada Ustaz Rumah, saya rasa ada pelajar yang seperti mereka ini, dia menjadi pelajar yang berbeza. Pengalamannya berbeza. Jadi itu saja kepanjang pula lagi. Terima kasih banyak-banyak kepada rumah yang dapat datang pada petang ini dan mudah-mudahan ukuran kita. Amin. Masya Allah. Terima kasih Dato' Musa atas nyambutan yang sangat luar biasa.
Kami merasa sangat-sangat berbahagia pada hari ini bertemu lagi dengan beliau. Sekali lagi, mudah-mudahan masih jumpa terus di dunia dan mudah-mudahan kelak kita hari ini dalam surganya Allah Subhanahu wa taala ma'an nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa sholihin. Demikian, kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin bagi satu pantun khusus spesial buat istri saya, ya macam nih. Nah, di rekam juga ya? Rekam. Jadi pantunnya macam ini. Durian sekarat di karang bedai, surat baginda mengisi koran. Dunia akhirat tak ada yang lain, hanya adinda istriku seorang. Ya. Guru tafsir banyak honornya. Kabut dilipah. Bukan kabut dilipah. Betul sudah. Oh. Ulangi deh sekali. Guru tafsir banyak honornya. Ya, cakep. Dihara di Cina. Kabut dilipah. Cakep. Dan guru tafsir banyak honornya. Ulangi lagi. Lagi Dato. Dengar dulu. Oke, silakan Dato. Satu kali mengerjakan haji, Ah, hati tergoda hendak berdoa. Satu kali mengucapkan janji, sampai surga kita. Ulangi. Ini rumahnya Datuk Musa. Patut kita contoh. Bangunannya sangat indah dan mewah, elegan. Semuanya arsitekturnya dari emas, putih tulang dan hitam. Ini juga indah. Yang baru ya kita katakan kopi poligami. Masih kausin Mana dulu, itu? Mana masih itu? kausin dulu masa Ustaz datang usin. Kopi 434 apa tu anda cakap ni kopi poligami. Itu dia kan. Cakap. Saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kembali saya dituangkan kopi poligami sama Datuk Musa. Kali ini tak tahu, yang dulu lewat. Kalau yang ini tak tahu, boleh jadi akan bertuah. Akan apa tadi Datuk cakap tuh? Akan mandi. Ya, mandi tak kopi poligami sekarang ini kayaknya akan terbukti. InsyaAllah dia cuma berbicara saja. Tapi enggak. Tapi takut dari istilahnya ya. Kan istilah takut ni. Subhanallah, luar biasa. Dan yang videokan istri saya, saking solatnya. Bilang ini Ustadz Talkis gitu. Ingetin Ustadz Talkis. Oh ya, Talkis. Ini saya sama Datuk Musa nih Talkis nih. Hai, Jumpa lagi Talkis. di rumah beliau. Ada. Luar biasa. Beliau ini kita doakan panjang umur. Amin. Dan insya Allah jadi menteri yang masa yang datang. Insya Allah. Amin. Cuba ni kopi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku, alhamdulillah kita silaturahim pada malam hari ini. Setelah kita diberikan hidangan makanan disambut dengan sangat luar biasa oleh Datuk Musa, tiba saatnya kami hendak pamit untuk pulang. Insyaallah besok kami akan kembali ke Lombok. Mudah-mudahan persaudaraan ini, ukhuwah ini abadi. Dari dunia sampai di surga nanti. Kita mudah-mudahan bisa saling mencari di surga, bertetangga nanti di sana, untuk kita sama-sama mendapatkan reward dari Allah Subhanahu wa taala atas indahnya kebersamaan, indahnya ukhuwah karena Allah Subhanahu wa taala. Jama'ani wa iyyakum bi jannatin na'im
ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa wa dzalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Ya, mudah-mudahan akan cekal. Amin. Barakah. Ya, Tuan Guru, Masya Allah. Amin. Luar biasa, Oh. luar biasa beliau. Kita ambil gambar Pak Orang. Hah?